basihamba ngokufa amapolisa. I-ambulance iyaconfirm uba utshile ngaphakathi. Alitshoni lingenazi indaba. Chopha ndikubalisele. Amapolisa aseSamora Machel eKapa amke sithi kusapho uza kubuya bahage kanti baxela ukuza nokufa kukaYanga Gwangcu. Usapho lwakwaGwangcu kummandla waseSamora eKapa lufuna impendulo kumapolisa kulandela unyana wabo kwiveki ephelileyo emke namapolisa esikhululo saseSamora. Ze kusuku olulandelayo unyana wabo wafunyanwa ebhubhile kwigumbi lakhe lokulala. Ngokwengxelo esifumeneyo, phambi kokuba umzimba kaYanga ufunyanwe ubanda ngosuku olulandelayo, amapolisa abizwa lusapho ukuza kulamla unyana wabo wayexambulisana nabo esophula ifestile ngama-empty ebhiya. Utata kaYanga usibalisele ngokwenzekileyo. Behleli pha bonwabile. Wangena ke apha endlini. Wavala icango. Uthe ke ngoku xa sithetha sisithi pha kuye. Pha ngemva uhlala nabantwana. Asiyifuni ingxolo phayana ngemva. Ngoba kukho abantwana abafundayo ebenza grade 12 kuba uyabaphazamisa. Kuye wonyukelana ke kolothuba unyana wami. Ndithe ke ngoku nam njengatata wekhaya ndabona uba okuba noko makhe ndimothuse nje njengatata. Ndabona uba hayi naye uyonyukelana ofuna ke ngokuba sikuphindisa. Ndithe ke kusenjalo ke ngondambona uba akho right xa ndimjongile. Waphuma ke waya ngasemva. Kuthe ekuphumeni kwakhe aya ngasemva. Wabuya ke nama-empty ebhiya. Wazibetha ke ngoku ezifestile njengoba zinjena njena ngama-empty ebhiya la nentonga yomtshayelo. Uthe umama ke xa ephuma kweli cala lomnyango wasekitchen wathi Yanga yintoni le usophulela ifestile nje. Kuthe ngisophulela ifestile nje noba ebephume mhlambe kulomnyango ungaphaka phambi kwami naye ngelifumene i-empty. Uthe ke ngoku kusathetha njalo pha ngaphandle hayi waphuma ke yena. Uthe xa ethetha apha mama wakhe naye kwabe kusiza udada waba ngasemva naye ke mlingise nje nge-empty. Bahamba ke baya epolice station bofuna amapolisa ngenjongo kwezokulamla. Bayile ke police station baza nawo amapolisa. Amapolisa ke afike apha nam sendizama ukutshayela ezingceba zilapha ngaphakathi endlini. Iibhontile zebhiya. Ndathi ke mna ke kulamapolisa hayi ngunyana wam lo owenze lento. Bathe ke bona xa bezawuhamba naye bathi uzawubuya esihaga sonke. Nduthukile ke ngoku le ntetho leyo okokuba ithetha uthini na le ntetho ayithethayo lamapolisa. Amthatha ke ahamba naye. Asazi kokuba ayofika na epolice station. Ucholwe ngozitshomi zakhe pha ngakonoba phakamise elele endleleni ecankwendlela pha yakhona emanzi engakwazi nokuthetha. Iitshomi zakhe ke zithe zafika apha endlini ezapha phezulu. Zifika kukho abafanyana ababini nabo ezitshomi zakhe. Babaleka ke bayomthatha pha phezulu ngakonoba phakamise. Yivenkile ke leyo ipha phezulu. Beza naye. Bathe xa befika apha bambeka apha ngaphambili evrandini. Sele tyokololo engakwazi uthetha ngathini umanzi. Ukanti ukwaqhube ngelithi wavuka ekuseni eyojonga unyana wakhe nalapho wafika sele umzimba wakhe ubanda. Ndathi madoda ngandincediseli sombeka ekamereni yakhe ngasemva. Simthathile sombeka ekamereni yakhe ngasemva. Ukumbeka kwami uye ndamkhulula ijezi. Ijezi le imanzi
nebhrukwe lena hayi khange ndiyikhulule yona ngoba ke ibhrukwe yakhe izezibhrukwe zitight zincinci xa bezinxibile ndamabhathisa ke ngengubo walala incina ikhona ngoku afikayo nangemva ngoku ndimlalisayo pha ngemva unencina uyancina basithi pha ke ngoku go something to 8 ndakhe ndomkroba pha kusasa xa ndifika phayana hayi umntana usolekile umntana ndizamile ke ukubaleka apha estratweni kubahlali ukuba ndifuna abotata bokuhlala bakhe baze bazokumjonga naye hayi bafikile bamjonga bamsithwila ingubo yakhe hayi bamjonga ayibona uba hayi usolekile ndithe xa ndisiya kwenye ifamily yakuthi engapha yangasemva xa ndiphuma kulo yadi ndabona iveni yamapolisa ndawakhwaza hayi ayema namapolisa ukuma kwawo ndaya kuwo ndawachazela okokuba hayi amapolisa ebeyothatha umntana wam pha endlini umntana wam uswelekile so ke ngoku anakufumana ke ngoku amanye amapolisa akazawujonga athi lamapolisa hayi izawufika ngoku bazayisenda bafuna i-address yalapha endlini bafikile amapolisa baya ngasemva babona nabo ba umntwana oswelekile bamtyhila umntwana lona case kuba ubomvu kwindawo ezibomvu. Ukufika kwaboncedo lokuqala baxelela usapho ukuba umfi kubonakala enemivimba kwaye etshe ngaphakathi kubonakala ukuba uchokiwe. Xa bebesithi abatata kuthiwa yichoko njengoba emanzi nje eyothathwa emanzi inoba bamchokile lo mntana ngezo nto zechoko endingazaziyo ke mnake yiloo nto so ke ngoku into kwafika iambulance apha endlini kwafika ke nentathile zatathela ke zamjonga nomntwana bayi usolekile hayi ke kwaze emveni kokwaloo nto leyo bamthatha ke bamsa emoshwana baye bathi ba uye washiywa ngase-police station lo muntu and nithi nani ebesela so which means uye wahamba waya kwindawo yentselo yonke le nto yenzeke in a space of 2 hours because uqala kwayo le nto iqale xa sekuphele indaba but ifoto ibithathiwe after ebuyile kulaa nto yobana kusuke umntu ngapha yangakwanoba phakamise aze apha endlini azochaza uba sibona uyanga eleli ecamkwendlela phaa phezulu kwanoba phakamise kukude ke apha so sibala elaa xesha loba kuze umntu ade azofika apha endlini kuphinde kusuke umntu apha endlini ayomlanda usuka phayana baphinde baze naye umntu ongasakwazi nohamba ungakwazi nozimela sebemthwele because bebebathathu abantu bebehamba naye sebemthwele ixesha afike ngalo apha endlini I can't confirm kodwa uthe esandofika wayolaliswa emva wafotwa ixesha befotwe ngalo li-stamped ngo-10:33 so xa ndibala mna kuyo yonke le nto it was all in the space of 2 hours so xa bephendula khange ndoneliseke kuphendula kwabo because bathi bona hayi siye samdropha siye sathetha naye njengamfana oye wazicelela wathetha wathi ba mna ndizawucela uxolo ngesehlo ndisenzileyo so bathi bona baye bamdropha ke kuba makazihambele ngela xesha ke bebemdropha ngalo I'm sure besekulate and ke ukubayazi samora injani emntwini bamthathe endlini kokwabo so bathi ke ngoxa bephendula bathi hayi kaloku utshiswe indoni ndithi ke mna ke kuthiwa iambulance iyaconfirm ba utshile ngaphakathi bathi inoba utshiswe ibrand of which bayamokharisha mna ndithathe as imokari number 1 imokari yonke laa nto bebeyenza okwesibini bathe abanye kwi-background ndibave besithi basanum-entertainer for umntu ozofuna i-information ofuna ucaciselwa ukwazi ba ithini protocol ingaba yonke le nto yenzekileyo ngohlobo yenzeke ngalo inoba mhlambi yinto ebekusuppose iyenzeka okanye niqhuba njani nina so khange siyithande and siye sakhathazeka because gubrother wam lona and uhlobo benza ngalo bathatha as if into engenamsebenzi yonke le nto yenzekileyo so bathatha as if ba hayi kaloku xa ngumuntu oselayo which means uye engakwazi uzibuyela nje because sibacakisela ba lo muntu bengasakwazi nohamba bathatha bona ba inoba kaloku uye wasela ndiyababuza ba within a space of 2 hours uphume phayana endlini ezihambela ngeenyawo zakhe so andiyazi ba lixesha elingakanani eli loba ahambe aye kwindawo yentselo asele
ugqiba kwakhe usela abe sekhawuleza sengekho right sengakwazi nozihambela to a point that ade azobiza kubekho umuntu ombonayo azosibiza apha endlini. So yonke, which means nina le yenu ixesha leni lofika kwenu endlini nexesha leni lokumdamba phayana li less than, I would say even mhlawumbe ndingathi an hour. So ufuna uncela uba umuntu obehamba ngeenyawo zakhe sesele to a point that ke ngoku uzawulala ecambi kwendlela angakwazi nozibuyela. Hayi ndizamkhumbula unyana ngoba ke besonwabisa nalapha endlini. Zikhona nezinto ke ebana ndimbona apha bane ejiva kuba ke abantwana bayajiva bavule mhlambe iifoni zabo ufika umntwana ejiva. Zamkhumbula kakhulu. Ngomhla wama-23 kule nyanga yekhala, abahlali kwakunye nabahlobo bakayanga bebephume ngobuninzi ukuza kuthi indlelantle kumhlobo wabo. Mzomhlokwethu nizawudlula nihambe niyofika. Akanisiyanga nodwa uThixo mzomhlokwethu. uThixo akanisiyanga enganikhalalanga. Mzomhlokwethu intonze zonke izinto lo Thixo uzibeka amaxesha wazo. Mzomhlokwethu ngoba ixesha lokuphila likhona elokuzomhlabeni nelohamba ixesha laziwa nguThixo. Mzomhlokwethu sonke ke siyadlula mzwakho kwangu nezalamali. Funeka into nihlale nisazi ngoba uThixo yena akanikhalelanga. Mzomhlokwethu uthi xa ethetha into zonke athi ndimise umda emntwini ongenawudlulo. Mzomhlokwethu ndifuna uba ningakhali, ningasoli into, ningazisoli, ningathini, ningasoli bakwathini. Mzomhlokwethu kodwa ndifuna ukuthi kuni izinto zonke zenzeka kuba zisesandleni sikaThixo. Ungekho ubani umuntu onomanga phambili. Nana ngamazwi kaThixo ke uThixo uxolo makahlale wasikelela ngalo wasifela ngoku nakunaphakade. Amen. Umhlobo kaYanga wayekhona ngosuku lwesehlo ubalise wathi into kaselo kukaYanga iyandikhathaza kakhulu. Omgqibela kwami nge-15 kaJuly ebusuku uba ndinadibana naye ngapha yandihamba netshomi yam elele kwelacala ngaphezulu. Sesamthatha ke netshomi wam saza naye apha kwelicala kusebusuku phaa ngo-10 sazombeka. Ombeka kwakhe ke sifike sambeka nje ebhedini sabe siphuma kanjalo yabibulela ke ifamily ibulela kanjalo sahamba. Ithe ovuka kwami ekseni ke ngokupha ngo-8 senisiva ke ngoku nangabanye abantu aba nangomeza bakuthiwa uYanga uswelekile. Ninathatha ke naqona ukhe mandizele ngokwami apha kowabo nizoyibona ngokwami lento xa nifikayo nyana sekwenzekile. Ndinakhathazeka kakhulu ke ndinakhathazeka kakhulu bahlala nakhathazeka nyana. Umhlobo wami asoze siphinde siwulibale soze uphumile umphefumulo wakhe awusekho kodwa ezinhliziyweni zethu akasoze aphinda alibaleke. uYanga Gwanqo ube ngumhlobo wami, ndifundile naye apha esikolweni iZisukhanyo Secondary School. Sifunde noYanga uqala ku grade 10, 11 yotsho ku grade 12. Oko ngumhlobo wami siseklasini enye. Isiganeko sesehla esenzekileyo apha kulo Yanga asiniphathanga kakuhle. Simphathe kabuhlungu kakhulu. Even nangoku sela apha kulo Yanga kusebuhlungu kakhulu. uYanga usishiyile sisivile isehla esenzekileyo apha kowabo. Singabahlobo bakhe ke besifunde naye uYanga. Siye sazama ukukhawulelana nekhaya. Sesazama ukukhawulelana nekhaya ngento yoba sibe nayo i-contribution esiyizisayo ekhayeni kaYanga. Sizamile ukhupha ezo 20 rand nezo 50 rand nezo 100 rand abanye loo nto umntu anayo wayikhupha sayizisa apha ekhayeni kaYanga khona ukuze ikwazi ikhaya xa kuthe kafika abantu bakwazi baphunge, kube khona lo swekile, kube khona lo kofu, kube khona nelo bisi endlini. Ndibuhlungu kakhulu, ndisebuhlungu even nangoku ndithethayo apha andixolanga. Inhliziyo iphangalele ndathi ndithetha ngogxa wami uYanga
noko noyanga sikhule kabini, sikhule sobabini, siwambile amadabi. Kodwa ke uxa wethu sishiye endleleni, sonakele, siva kalukhuni, inhliziyo zethu zibhlungu. Usapho lakaGwanqu sithi mali sithi ngxe kulo seliqine nathi silahlekele singabahlobo bakhe, andizobamde. Ukanti abajongene nokhuseleko eSamora nabaphuma kwi-Community Police Forum bebekhona ukuza kulilisa nosapho lwakwaGwanqu. CPF phansi kwemeko yoba sijongene namapolisa apha eSamora Machel, sithe masize nathi sizolilisana nekhaya. Kodwa ke enye nenye into kuba kuvakala uba amapolisa ayabandakanyeka kwimeko yoba umntana ade asweleke, iyawucaca phantsi kwephiko lomthetho. Akho nto sinoyikonfirma kakhulu thina, kodwa ke sithe masize sizozibonakalisa njengabantu abakhoyo, inkokeli ezikhoyo apha ekuhlaleni. Izisa kabuhlungu ndiyinkuku esikumlomo, andikwazi nothetha kuba kaloku inxeba linzulu. Uyababona mos abazali sebethetha abakwazi uthetha kuba babuhlungu kakhulu into enzekileyo. Kwepha ke bhuti asikwazi uthetha sijuleke kuba kaloku le nto idibene nabantu esikhokela kubo bomthetho. Apho silindele uIP ayiphande aze nayo kakuhle uba kwenzeke ntoni na. Akwaba uThixo woxolo nganayo le family, hayi nokuxolo, ahlale ezinhlizweni zabo kude kufika ixesha loba bahambe bayongcwaba umntanabo. Uyanga uza kungcwatywa kuGatyane kwilali yaseWeza eMzantsi yeMpuma Koloni. Apha eSamora amapolisa mangabulela abantwana babantu ogqiba athule. Lamapolisa bemathathu lona beze apho uthatha umntana wami. Ananalizwi kalithethayo lokuba hayi uzabuya enihaga nonke apha endlini. Basihaga ngokufa. Basihaga ngokufa amapolisa. Amapolisa macaca icala kule nto leyo enziwa ngamapolisa. Mawavele amapolisa.